Un di e puntonan cu ta hopi importante ta si bo ta un compania anto chikito, y 70% di e companianan inscribi na Aruba na Camara di Comercio ta companianan chikito. Anto bo tin cu imagina cu e areglo ta cu si bo tin maximal 100 mil na entrada, no ta papia di ganashi, pero entrada, si bo tin 100 mil na entrada, 50% di esey bo tin cu bay paga na bo mes como director accionista y 50% so ta resta pa e resto di conan. Awor, den e carta nos a haci un rekensom, si bo ta coy e 100 mil, cu ta 50 mil salaris maximal, bo ta bay haya e berekening cu nos haya, kiermen, si bo tin 8333 como entrada, e ora 50% di esey bo tin cu bay paga bo mes, cu ta e 4.166. Banda di esey bo tin cu paga bo sociale premies, bo pensioen, ta resta e ora ey 2700. Awor, si bo ta kita bo huur, bo BBO, bo awa cu coriente, nos calculacion ta cu bo ta resta 375 florin. Awor, esaki ta djis paga cosnan sin cu bo tin e producto. Paso si bo ta un hende bijvoorbeeld cu ta traha pastechi y bende pastechi den e parti ey bijvoorbeeld, bo tin cu cumpra tur e productonan pa traha whatever cu bo ta bende. Of si bo ta un hende cu ta bende mercancia, bo tin cu cumpra esey tambe. Awor, nos tur sa cu 375 florin, bo no por cumpra nada, bo no por haci al fin al cabo negoshi. Dus e suma cu gobierno kier haci y e motibo ta pa nan genera mas placa, no ta un sistema corecto. Nan ta bisa si nos tin dividend, nos kier bay laga dividend cay, dividend ta un belasting cu bo ta paga riba ganashi. Esey ta ora bo tin ganashi, pero si bo no tin ganashi, bo no tin nodi paga. Pero awor bo ta obliga di paga bo mes e suma aki, los si bo negoshi tin ganashi si of no. Dus anos, mirando e cifranan y e comentarionan cu nos haya, e negoshi chikito no por paga esey na mes, anto e consecuencia tambe ta cu si bo ta obliga di haci esaki, esey kiermen bo tin cu bay of kita hende of bo tin cu bay cera bo negoshi. Pasobra si e no ta yega mas, bo no tin otro alternativa cu cera bo negoshi chikito cu bo tin.